mga ka-K5, adi kita mismo Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte, kun diin matis adto mismo ha lugar kun diin ginsisiring nga kampo hiton mga NPA. Kay kun mahinunumduman naton, nagkamay-ada hin encounter dinhi ha Jaro, Leyte, ha Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte, diri hiton December 30, 2024. Yana, masagka kita ngadto mismo ha igbaw para makita iton kampo daw hiton mga NPA kun diin nakuha liwat iton iba nga mga higamit didto hini mismo nga lugar nga aton kakadtuon. Kaupod naton iton 93rd IB, adi na actually mga ka-K5. Ngan pira gihapon nga mga residente dinhi ha Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. Tara. Upod gihapon namon ha pagkayana hi Honorable Fica Lubiran, amo iton barangay chairman hiton Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. Bukid dinhi han, mga ka-K5, nga aton kakadian ha pagkayana. Actually, mauran-uran ngani. Pero, sige ra, nakahuram kita hin botas. Makisagka kita yana, tipakadi ha igbaw. Adi na iton mga sundalo. Amo iton aton kaupod ha pagkayana. First time ko yana nga makakakita hiton kampo hiton NPA. So, mawi-witness ini naton pag-ulpot naton mismo hini didto hiton ginsisiring hiton mga kasundaluhan nga amo iton gin-ukyan hiton mga NPA hini dinhi nga lugar. Tay-aw ini nga lugar, mga ka-K5, nga aton pagkakadian. Tabok kita hin sapa. So, tikang didto kanina, ha may Sitio Kuli-Kuli, Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. Baga 3 to 5 minutes pa la iton aton nabaktas tipakadi. May mga naagian pa kita nga mga balay. So, dire-diretso pa kita yana tipakadi ha igbaw. May naagian gihapon kita didi nga lukad. Adi. Oo. Ongoing. Oo. Ti uran pa gud ada, aw diri. Kuan, kanan sapa. Kasing ko baga nauran. May signal didto ha igbaw, sir? Waray, bali, waray pa kami makakadto, pero an siring man nila daw. May-ada, okay. So, may-ada gihapon kita naaagian yana nga payag-payag. Aadi. So, medyo haro-haro na ito naton nabaktas. Nga ni 10 minutes. Matabok na liwat kita hin sapa, panduhan ini nga sapa. Actually, adi hi barangay chairman. Upod naton hi Ma'am Fe. Aadi. An tabukan. Sige, sige, dati kita ini. Actually, damo iton aton upod kon makikita niyo, mga ka-K5. So, baga daro-damo hira kay nagkaupod. Gusto liwat daw nira makita iton kampo hiton mga NPA dinhi ha Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. Oh. Paligid kita hini. Okay. Sige, matabok kita. Sulog hiya. Pero kaya. Go. Patabok na kita. Adi nga aton mga upod ha pagkayana nga mga residente hiton Sitio Kulikuli, hini mismo nga lugar, in gusto liwat daw nira makita iton kampo daw hiton mga NPA. Kay sumala pa ngani ha ira, waray pa kuno hira makakita liwat hini. So, amo ito nga nagkaupod liwat hira ngadi ha amon ha pagkayana. Ngan amo liwat ini hira, ito na nangangaro liwat hin bulig ha media, kun diin nagkakahadlok daw hira kay tungod ginpanlista daw hira hiton mga kasundaluhan nga mga NPA. Pero sumala hiton aton mga kasundaluhan, mga ka-K5. Personal ko nga na-interview hi Staff Sergeant Sondre T. Lungos hiton Civil Military Operation, NCO, hiton 93rd Infantry Battalion. Nayakan hiya ngadto nga lista nga ginsisiring hiton mga residente hiton Sitio Kulikuli, Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte, in nakuha tikang mismo dinhi hini nga aton kakadion yana nga kampo hiton mga NPA. Na-recover ini nira nga mga documents, mga ka-K5, didi mismo hiton kampo. Mahuman iton natabo nga encounter hiton mga kasundaluhan ngan hiton NPA dida hiton naglabay nga December 30, 2024. Usa hiton mga rason kon kay umupod kita hini dinhi, mga ka-K5, tungod nga gusto gud naton makita liwat. Gusto ko personal nga makita kon may-ada gud ba dinhi kampo hiton mga NPA dinhi ha Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. Ngan kon ano-ano pa ba iton mga gamit nga aadi nga makikita naton nga posible magtudlok nga kanan NPA ini hiya gin-ukyan. Tahod kita kay mauran. Harayo pa? Ata. O, balitaw. Sige. Sige la po. Mga 20 minutes na kita nga nagbaktas, mga ka-K5. Mauran-uran yana nga mga pangorason. Nakahuram kita hin payong, may nagpahuram ha aton didi. An aton kaupod gihapon nga taga Sitio Kulikuli. So, amo iton, damo nga salamat kan ma'am. Adi. Malaksi hi Kapitana. Adto, nag-uuna. Maliko kita ha wala, mga ka-K5, bagan tipasugrop ini hiya nga dapit. So, bagan kon mapapansin niyo, diri ini hiya agihan hin damo gud nga tawo, or diri gud ini hiya dalan kon mapapansin niyo ini nga aton susudlon ha pagkayana, iton aton sasagkahon. Tipaigbaw. Harayo gud. Una pa la nga mapapansin mo hiton pagtipakadi ha uma, kon baga sugad hini kasighot-sighot iton dalan, diri gud ini pirmi ginaagihan. Pero kon baga latak na gud iton kuan, agihan ngan mahawan na, ngan malagay na gud pirmi iton dalan, amo iton masisiring naton nga amo gud iton ungod nga dalan or agihan hiton mga parag-uma. Pero didi nga aton ginaagihan ha pagkayana, mapapansin niyo, sugropon hiya, mga ka-K5. So, ayan, tipasagka pa kita hini ha pagkayana nga mga pangorason. Medyo mabutlaw ngan mauhaw pagsinagka. So, amo iton baga parapahuway gihapon hin guti. Biyahe hin K5 ini. Sugrupon. Tumulpos kita didi hiton medyo mahawan-hawan nga parte, mga ka-K5. Kitaon ta kon bagan umada ini. Hinadsan nga parte ini nga aton pag-aagihan ha pagkayana, mga ka-K5. Adi kita ha ligid naagi. Diri pa ini siya. Mapasagka pa kita. Mara kita makadi ha uma. Sugad hini kakuri iton ginbibinaktas hiton mga NPA ha adlaw-adlaw didi hira pag-iinukoy ha bukid, mga ka-K5. Sugad daw ngani hini nga diri maupay iton panahon. Grabe iton ira ginaabat didi ha gawas. Sanglit iton mga nahibibilin nga mga NPA yana. Pamalandong kamo. Pamag-surrender kamo ha piyod hiton gobyerno kay para diri kamo kurian. Amo na. Amo na ini dinhi, sir? O, masulod pa. Suludon. Grabe. Grabe iton ira hideout. Amo na ini? Oh my God. May signal? Mga ka-K5, mga 15 to 20 minutes na iton aton ginlakat tipakadi hini mismo nga lugar. Kun diin adi na kita ha gintutuohan or ha mismo, mga ka-K5, hideout or kampo hiton mga NPA. So, tipasulod na kita. Adi kita ha Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte yana nga mga pangorason, mga ka-K5. So, amo ini hira iton aton mga upod, aadi, mga sundalo from 93rd IB. Ngan iton pipira gihapon nga mga residente dinhi ha Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. Specifically, didi ha may Sitio Kuli-Kuli. Hini dinhi nga lugar, mga ka-K5. Kun nakikita niyo iton didto nga part, amo iton didto nga mga lungib, masulod kita kay dinhi ini iton ira kampo. Damo iton kuan. Grabe. Lungib talaga. Masirom. It ira gamit nga atop. It ira atop. Kawayan. Pati it ira gamit ngan kahoy. Okay, so masulod kita. Hin-o po an may flashlight, sir? Para makita naton iton kuan nga diha sulod. Ato, pwede ako makahuram, ma'am? Okay. So, ayan. Amo ini iton ira dinhi. May-ada ba hira dinhi? Kuan? Bugas. Iba pa. Oh. Pag-abat ko, ini hiya. Ini hiya. Ano ini hiya? Check naton. Baga-baga kasi hiya han. Baga-baga hiya han light. Ginbubutangan hin battery. Diri hiya solar, pero an ginbubutangan hin battery nga dagko, an Eveready battery. Nga ginbubutangan nira dida, tapos ginkukonektaran nira hin light. So, amo siguro it ira pinaka-light dinhi. May bag. May bugas. Humay. Humay diri bugas. May-ada didi kanan kutsilyo. Dinhi hini na-recover iton lista han ginsisiring hiton mga taga Sitio Kuli-Kuli. Ginpanlista daw hira hiton mga sundalo nga mga NPA. Pero sumala hiton mga kasundaluhan, dinhi nira nakuha iton lista. Ano? Kay kan hira, waray hira malista, nakuha la nira an lista hini dinhi. Ano adi? May asiti. May-ada hira asiti. Nagbuho talaga hira tipakanhi. Uda, ginbuhuan talaga. Tinuyo nira paghimo nganhi. Ngadi kita didi. Hain ira kusina. Adat mga galon. Mabaho. May kuan, may utod na kutsilyo. Waray, waray. Internet. Mga ka-K5, so adi na kita ha sulod mismo hiton kampo. Hiton mga NPA dinhi ha Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. So, amo ini it postura hini dinhi. Mahugaw. Damo iton mga gamit pa dinhi, kay waray kuno nira panguhaa iton mga gamit. May kutsilyo. Bugas. Humay. Humay. Ba, ira dinhi inaro. Ba, ito, pantanom. Ah, amo na, pantanom. Kanan humay liwat. Ano tiya? Ayan, may mga bala. Ay, ay, yari yung mga map, pagmamapping. Pentel pen. Ano ito nga nakaputos? Trapo. Grabe. Okay. Ngadi didi ha luyo adin ira abo. Ay, tiras nga. Tara. Halit sa siring nga bunay. Kuweba, ito sulod. May didi brief. Hain pa, sir. Awa, adto liwat didto, may-ada pa. So, duha. Didi nato didi igbaw. Makadi kita didi, may-ada didi pa usa ka. Adi pa, haluyo. Harani la, mga 15 to 20 minutes la iton ginbaktas tipakadi didi. May tsinelas pa didi, oh. May shampoo. Waray na ira gin-inukuyan. Alright. So, duduha iton aton nakita. Adi pa didi ha luyo. Sige, check naton. Didi an agihan, ano? Yeah, dida. May shortcutan? Masuk sa kanila. Ah, pwede ngadi. Aw, ngadi. Aw, adi man, oh, may shortcutan hira didi. Gipakadi hiton usa. Pantulo na ini nga payag-payag hini dinhi. Hain, adi didi. Kumanhi na kamo, sir? Maaram kamo hin dinhi? Nakita niyo kanina liwat? Grabe, ano? Oh my gosh. Ya, adi. Kay adi. Waray ak makakatabok. Aalimbura na ak hin kuan. Amo adi iton usa pa. May didi short hin kanan babayi. May kanan solar. Amo iton aadi. Tutulo. Yun. So, amo iton iyo makikita didto, mga ka-K5. Tulo ini hiya nga ato nakita nga payag-payag. Ira gingamit pagkuan, himo, mga kahoy. Ira atop kanan lubi. Paklang hin lubi. Tapos may support hiton mga cellophane. Ngan kawayan gihapon. Pinaka siya, pinakadako nira didto. Kanan kuan. Kawayan na dagko. Support system hit ira kuan atop. Ngan ira harigi dagko nga kahoy. Okay. Alright, so mga ka-K5, tutulo iton aton nakita nga payag-payag hiton mga NPA dinhi ha Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. Usa didi, usa didto, usa didi. Tutulo. Kaupod naton actually nga dihikap. Aadi ha ubos iton pinakadako nga medyo haruhaluag, an baga adi nahalumib. Ano na, Kap? Ano ni masisiring nga may-ada dinhi mga hideout hit kanan NPA? Ada, kay sin pa man ini nga kabutangan ada. Siguro, tira ni dinhi nga naglugit. Di kita maaram kun diri hiya nagsumat. Kay may kalubian man. Di ba? Pero ha amon nga part, sin pa man waray gud may nag-report ha amon. Parte sa dinhi. As in, asya ngani nga maupod ako para as in, diri ako magkinuan la hin istorya. An actual gud nga makita namon. So, ungod gud man nga may-ada. May-ada. Actually, tulo, ano? Napakanhidiki, paglugit na lamang, pero pagkabulan. Napakanhidiki. Di ba kanda Tilma ito? Iya naman ini. Ini, ini. Ini. May timba dida, may timba ito dida. Tilma. Iya na ini. Kamo, sir, maaram kamo nga may-ada ini dinhi? Di man gud ako it maaram, ma'am. Kay amo nga pag-upod ko yana, ngaran naghingat. Kay pagkita gad akon kun tuod. Ini nakakita na ako tuod nga may kuan dinhi. May tutulo, ano? Ano? Rebelde kay ito nga kuan, diri iton kanan sibilyan la nga pagkukuan dinhi. Igid pa gud kalubian. Pero ini kalkulo ko basyahan la ini. Basyahan. Ano basyahan? Siring nira nga engkwentro didi. Mga tig-ikuruon ka dinhi nira. Tutumar. Tarumay. Kagud it ira, mga utod it ira mga sundang, ano, mga hinimo la nira. Hira la dat nahimo na ito. Pinamutok din ira hin kuan, guma. May saging didi. Aldaba. Dekorasyon. Aw. Nagpili la ako kay baga magutom naman. Ako maon ka. Oo. Adton, itsa ko nga mga panit. Di gad it pagkukuanan nira da. Tawo man la liwat iton hira, waray iton hilo. Oo. Waray, tiga na. Kay ano ano? Diri na iton pag matig-a, waray nagamit. Di nakakaon? Kuan na ito, ano iton, itom-itomon ba? Abrihi daw, so. Oo, ano, di na iton, di na iton makakaon. Di nakakaon. Mga ka-K5, first time ko nakakita hin kampo hiton mga NPA. Yana, makikita naton nga diha luyo. It pinakaatop nira. Pag nag-ukad hira nga din, no? Nag-ukad hira tipakadi didi mismo. Didi, kun makapita, kun mapapansin naton, aton pagsulod pala kanina. Kuan ngadto. Ano pa may didi luho? Ini, ano ini? Siguro tikang ini ha sirong na, ira inukad. Kay bagan tikang ini ha sag-od, nga bagan bato nga kuan. Tig-a. Parang kikitaon na, baga-bagan diri. Oo, kung mapapansin naton, baga-bagan diri hiya hideout. Kuan, bagan hi diri hiya kuan. Anyways. So yun, mga ka-K5. Ano na, ada, sir, mga medisina? Ano nga medisina? Paracetamol, Biogesic. Biogesic. Iba na ang color. Biogesic. Biogesic. Damo. May ila-iran hira. May ila-iran. Lipstick iton, lipstick. Katis, katis. Mayong para lumupad. Kaya pala hindi madutlanan. Kay may dangay ano sila. Katis iton. Katis. Anong katis? Kapangyarihan ba? Ay, oo. Anting-anting. Anting-anting. Sakit tiyan. Ato nga box? Anting-anting. Mao diay nga nagkalupad siguro sila. Okay. Tara. Ano? Mabalik na kita. Oo, check naton iton oras. Alas 3, mga ka-K5. 1, 2, 3. Alas 3, mag-aalas 4 na. Check naton it eksakto nga oras. Alas 3:31, mga ka-K5. Balay la na. Nakadutlan nga diri madutlan. Ikaw, sir, di ka maaram nga may-ada ini dinhi? Waray, diri kalibutan. Talag sala ko makanhi. Diri ka paraagi dinhi? Diri. Bisan nga nang paglugit la, dak nabulig. Ako la mga umangkon. Bagang buho, ano? Bangin buho ilarom. Baka an buho dida. Ito, ah, boss. Luwat kita, ah. Sige daw, baga an buho. Sakab pa didi. Kita daw, bi. Uy, uy. May halas. Wala may linabang. Ano kaya may-ada dida? Di, patanggal. Di man pagtanggal. Bingan lugod da. Posible may-ada dinhi hira ginsulod, kay bagan tinahuban nira. Ano kaya an sulod dida? Pwede naton makuha. Sige daw. Maggamit kita hin kuan. Basurahan lang ang dida. Basurahan. Kuan la, tabunan. Bahay nga niya, da. Bahay na nga pala. Bahay, bahay niya ako, dakong bulawan. Buho. Buho, iton buho. May buho, no? Buho. Oh. Wala, ito may pinurag niya. Bain CR nira. Charot la. Kayamanan ko na din. Hamabaw man. Kita ini. Ikat la. Ikat la na. Herbal, herbal. Bagan may matig-a ha ilarom? Bato na. May nira la basurahan. Harani man la nira basurahan, ano? Kon basurahan. Layop na. Ay, kita signal na nga, wakwak na ka naglupad-lupad. Ano na, sir? Ano ka na? Kaya pa? Nakakita ka na? Oo. Didi, didi, agi. Ay, mapinggan kaya. Didi. Adi. Didi, kaya didi makalusot? Waray. Kun maagi kita, malipot kita didi. Diri kita makakaagi kun didto. Kaya kailangan bumalik kita didi. Nga pwede gad la didto ha luyo, pero mag-iinigbaw kaso nga didi, didi paubos. So, ayan, mga ka-K5, grabe ha, pag-yana, palugsad na kami. Pabalik na kami, tipakadi ha Sitio Kuli-Kuli. Adi hi Kap. Maupay na la nga aadi may kaupod gihapon nga alalay kan Kap. Kay baga mauran-uran yana, mga ka-K5, malagay. Bumalik. Okay, may sapatos na kami. Sige, pwede ka tumabok anay. Kita mo? Sige, ayun na ako. Amo na, diri kay sumat-sumat la. Puri ko sumat la matuod kay sumat. Diri. Amo. Tinuod? Tinuod. Kita mo. Lungig. Lungig mo. Basta kay Aw. Bato nga pinuka. Di ba na, na-interview ta piton, nami ito ya, ano, tinuod iton. Ito? Adi, iton. Nako. Ito. Di ka na mapipit. Akon pagtinuok, kabudlay ko nga. Papakianhan ako kun maaram, pipirit pa ko kun maaram pa ko, may binuwa daw ako. May ito pero Indara mo? Ang balay. Ang ira-ira. May balanghoy kami. Di na ko maghuhuram hini. May ito, mamit na akong interview. Balitaw? Sige, pero kung tatagan nimo yung panahon ng mga kuwan, kay kinot na din, Ma'am, ano iton imo mayayakan nga may-ada didi kampo hiton mga NPA? Di ako ito maaram, ma'am. Waray ako ito kalibutan. An, pakianhan ako nira, sir. Nira ako gin-interview. Pinapanhimuwa pa gud ako nga nagsusumat akon kamatuoran. Nga maaram ka ito ngadto, kun hain ito hira didto. Kay diri kun iton imo ngaran mga ngadto, kun diri ka parakadto hiton ira pagmi-meeting kun diin. Siring ko, diri gud niyan ako ito, sir. Bisan ko pa iton igkasaramwak, di ak iton nakilala ha ira kun hira hin-o ito. Diri, nagbibinuwa ka la. Siring ko, nalagas na la ako, di gud na ako maaram magbinuwa. Katapos, ira pinanlista na akon ngaran, tatay ko pa, kabugtoan ko, akon mga anak, malima, pinanlista nira apelyido. Pira ka, piran edad. Lista. Primero, na ira ginkuan, Nalong-an Suhag, ak ni Ruby Barasa Narido. Katapos, an ikaduha, siring ko, Jubilin Barasa Narido. Ikatulo, ak hi Romulo Barasa Narido Junior. Hain man kuno ito hira didto, ito nga Jubilin, hain man, siguro madto Manila. An trabaho, balay la, may anak man ito iya asawa. Ikaw, ito nga Romulo, hain man ito, siring ko, adto ha Crame. Kay, ano man trabaho didto? Sundalo. May-ada ka pala ngay-an kuno, nanay, sundalo nga anak. Tapos nag-iinintra ka kuno hito didto. Siring ko, sir, di gud ak ito kamatuoran la, di gud ak ito maaram. Tinuod la. Ito kuno nga imo binubuhat, nga nagbibinuwa ka la. Bisan kun tim anak kuno, ipuridi namon kuno, ipa-hold kuno didto ha Crame. Kay nagbibinuwa ka, di ka nagsusumat hin kamatuoran. Kun kami kuno magsumbong didto hiton ira, kuan, mayor. Nga may-ada ito nga Romulo, may-ada, kuan didto. May nanay niya, intra-intra ngadto. Amo ito nga dinanak ito, ma'am, pakatuok gud. Pag nagkangbug-an anak ko na huna nga, di gud kamo natuod, matuoran la. Kun sidnyo nagkukontra kami hiton ak anak. Ano, maadto ako. Kita ka nakaan. Di gud na kamo natuod, di gud maupay nga nakon la hiton iyo pagkuan. Siring ko, iyo pag-imbestigar. Kay di ngay-an kamo natuod, karuyag niyo, an iyo la rason, an iyo pagpakiana, tutuoron. Bisan waray kalibutan, di maaram. Amo la ito nakon to, masisiring ha ira. Diin kamo interview ha? Didto ha Bawbaw han, ay, Bawbaw han opisina. Ha Barangay Hall? Oo. Duha la hira. An ira baga pinakamayor ngan han usa. Kan matambok. Damo kamo nga gin-interview? Ako la nga usa, gahayay pa kay nagsasarit ako, masulod ako hin trabaho didto sa Awang, kay may nagkukuha amon, duduha. Nagkukuha. Kami unta ngan han akon padis nga duduha. Aw, kami la nga duha nga akon padis nga babayi. Hiya unta paralaba, ako maglilimpyo, magluluto. Waray ako tuguti. Kay di man kuno ako nagsusumat. Ay kuno paglinakat. Amo ito nga duruhay gud an akon kaurit-urit nga. Tikang didto, hasta nganhi balay, mapira, hasta pa yan, tun, nagbubug-an tak luha, bisan ano ak trabaho. Natununuro ta akon luha. An akon nauritan, ito nga nagpinanlistahon, kun hira hin-o ito. Amo la it akon masisiring. Diri talaga kamo maaram nga api kamo didto lista? Diri. Oo, waray kami ito kalibutan nga nakalista ngay-an kami ito didto. So, malakas it kasundaluhan adto nga ngaran talaga, napurot la nira didto. Oo, amo nira sinisiring. Waray kuno kamo hito man nay mahihimo, kay adi kuno it imo ngaran. Siring ko, bisan pa iton, sir, it ak ngaran na ada, kay di ak ito maaram. Andi ngan ak ito maaram la kun hain it hira nga puro. Bisan pa iton akon igkabangga, diri la ak ito makilala kun hira hin-o ito da. Kay tinuod la liwat nga waray nga nakon akiton. It akon trabaho, pag-umala, pananom hin lubi, saging, nag-uuma-uma, para la kami mabuhi. Babayi it ak asawa. 25 anyos na kami paglungon, iton akon padi, sada la it intawon balay, naalog, lalaba, ginyayakan-yakan. Pira na kamo ka years nag-stay dinhi po, nag-ukoy dinhi? 20 po, ano? 19, 20. 25 na. 25 years na po kamo dinhi? Oo. Aw, dinhi. Hain po kamo nag-uukoy? Didi kami ha Quezon. Akon kag-anak balay niya dida. Ah, diri kamo taga Kuli-Kuli? Kag Yolanda, nabalayan kami daya kuni dinhi. Usa pa ito nga ira sinisiring. Nga nakaraot pa kuno ito ha amon, kay balayan kuno kami daya kuni. An balay, ito kuno nga tag-iya iton balay kuni. Tag-iya kuno, ay, iton mayor kuno ito. Siring ko, "Sir, diri kami ito maaram liwat nga ito nga naghatag ha amon hin balay nga daya kuni, diri kami maaram nga pinuno ngay-an ito didto." Kay kon nasabot la ako, iya ko ito nasigi. Kwarta na la nga kinakarawat. Bisan na la ako magpawod-pawod, basta palit hin bugas. Hatag, di man nahatag hin 30. Kwarta. Waray, bisan ako singko waray. Kay ginbalayan na kami daya kuni, bisan singko waray la kami pakakarawat. Yana, ma'am, ano po nimo pakabuhi? Amo iton. Namumunot, sayod tira. Nag-ano? Namumunot, nananaka, naghahakot hit lubi, papasuhol. Kon may nagpapasuhol pagsabnit, nagpapasuhol ako. Tapos namumunot. Naglulugit ako, ma'am. Ako nagsasaka. Ako nagbubunot. Ako tanan. Di ako nagsusuhol. Kay maaram ako manaka. Maaram mamunot. Iyo kalubian. Ah, adi ta man kalubian didi. San Agustin, San Pedro, Salog, may-ada didi ha, didto, sungod han Uyi. An anak padis naman, ada kali. Amo it ak trabaho la ito pagpinananom hiton lubi, saging, para kami mabuhi. Dikit an maintra ha ira, kay di ko sasayangon iton akon kinabukasan hit tikang hit ak mga kag-anak. Para magsinuboy-suboy la ha ira didto. Imbis maupay it ak kaigda, adto, amo iton tsura didto. Paghuhuron-huronan, di na la, kumbaga ako. Nakita mo didto an kuan kanina, mupod ka ha amon. Upod man ako didto. Siring ko, "Mamay la ito." Ano ni mayayakan hadto nga kampo hiton mga NPA kanina nga nakita naton? Diri, tuhay nga ira trabaho. Eh, siring ko, naisip ko ngani, siring ko, ano niya, mga darakpon ada ito nga mga tawo nga diri man hira lugod pumakanhi baryo, magtrabaho, magpasuhol, kay ano, nag-iinukit hira didto hito nga, sugad hito nga ira inuukyan. Amo iton siring ko, kanan mga, diri iton taga dinhi ha Imarillo, kay di man hira mapakita. Ano? Titan ira gintratrabaho. Pinanhimo lahat nun nga, adto siguro alat. Pakakahimo siguro alat ba, di baligya para hira makabugas. Anyways, ma'am, ano nimo panawagan yana ha gobyerno? Ada, amo la it akon kasiring nga ako. In-interview ko han sundalo. Kay nasiring nga intra ako didto. Kay aadto an akon lista. Siring ko, waray man ato nakalibutan to nga adto ito an akon lista. Nangingimbuwa man la hira. Hasta nga nagtitinuok na la ako. Kay diri ako nira gintutuod. Kumbaga, ha kuan ikaw, mamamba pagpiriton. Mabag-an gad hunahuna, an akon panakuanan na, an imo kuno anak, pwede kuno it namon ipa-hold didto ha Crame, para kala kuno kuan, an ira nga magtug-an ako. Di man ako naamin. Mag-iinamin ako ito, diri ako ito nasabot ko na ani tira. Amo la ako. Pero diri gud talaga. Ha? Diri gud talaga. Oo, tinuod la. Waray iton. Ito na yung mga hirani ko. Sayod to ko na, tibulan ta akon ra, kababahin tod ka, saging tikadi yun hiton akon kalubian, pinananom. Amo la it ak trabaho, para it ak mga anak. Di ako ito mag-i-reentra. Amo la it akon to. Nabubudlay la ko. Amo la it ak masisiring. Okay. Thank you so much. Diri gud ako maaram hito. Thank you so much, ma'am. Ikaw po hi ma'am? Ha? Ikaw po hi ma'am? Oh, ako, Virginia. Ma'am Virginia. Thank you, Ma'am Virginia. Thank you. Alright, mga Akon la nga, waray gud ako di nga nasabot hito. Ngani, anak na ako upod niya dito. Nababarho ito didto. Sige, salamat, ma'am. Okay, sige, ma'am. Sige. Alright. Amo la akon. Sige, mga ka-K5, ngadi kita didi nga part liwat. Kay maano na kita, makakalusad na kami. Kamo, sir, ano nimo mayayakan nga may-ada didto kampo hiton mga NPA? Oo, may-ada nga, tuod bang gud nga may-ada. Ano nimo mayayakan nga may-ada didto? Kay, siring ko la nga, Waray gud ako kalibutan, kay wa pa ko ngadto. Pamalakon to. Kay dangi anto didto. Waray man ako iton mapakadto. Okay. Namula ako nito. Ay, ikaw, sir, ano ni mayayakan nga may-ada didto kampo hiton mga NPA? Di la baga maaram ito kun ano baga kan ito. Nakon la ito. Yana, kay nakit-an ko naman, kamatuoran nga ada may kampo, natuod na ako nga may-ada dida kampo. Ano sa liwat it mga sundalo, kun ta di gad man hira magpiyot hin tawo. Kay ano? Kay, an akon bugto, ato na an ospital. Na ano ospital? Pirit nira pagpaamin hin waray sala. Ano man an Papatudlok hin mga tawo nga igdadaon, nga upod ito dida nga mga kuan, mga rebelde. Waray man ito kamatuoran, bisan ngani kami mismo nga magburugto, di na nagkakarasya. Kay agi ito nga kuan nga tahap-tahap, pagtutdo, pagpirit, gipipirit nira an tawo nga mag-amin, bisan waray, diri hit maaram. Kamo, maiha na kamo nga nag-uukoy dinhi po? Tikang ka man han ulan, pagbalay niya diya ko ni. Nagkaada kami balay. Mga pira na kato, 2014, nagtikang ito. Mahatag 2015, hasta yana anhi kami. Tatap-tap niya sudto, intra kami hito dida, diri kami intra, waray kami hito kalibutan dida. Nag-uukoy la kami maupay. Nakusog na iton uran, mga ka-K5. So, amo ito ya, sir. Pira na kamo dinhi ka years? Maiha na kamo dinhi? Tikang had 2015, hasta yana. Mga anhi na kami. May-ada ba kamo maaram nga napakanhi para mangaro hin mga pagkaon? Waray man may napakadaan, basing maaro, waray man kami kikit-an. Igo man la kami nga nagpapakabuhi. Waray kami kikit-an na naaro ngan hin pagkaon. Di matatahapan kami. Yana ta kabugtoan, ada, nagkakadelito, agi la hiton. Naano hiya ospital? Kay ano nahingadto hiya ospital? Stress daw siring han doktor. Babayi, lalaki ni? Lalaki. Pira na edad? Di ko kuan kung mga, ba, 48? 48 years old. Sige, ikaw panawagan mo, sir, ha gobyerno. Kabahin. Kunta it mga kasundaluhan, diri manarhag, diri magpirit hin tawo nga waray man ito dida kalibutan. Ay, ni dinuon it mga tawo nga nagpapakabuhi la hin matadong. Unta makuan dito iton gobyerno nga diri nira sugaran it mga tawo. Iton problema na namon. Kay garastusan ito. Bayad la ha ospital. It iya mga anak, nagkukuan hin pag-eskwela, diri kuno hira ma-eskwela hin college, kay nahadlok. Amo na ito. Nahadlok hira kay gin? Ito nga, kuan, iton pagkuan hit ira kag-anak. Nga mga? Pag-ipit. Nga mga? Iton mga sundalo. Nga mga? Ano giniipit ha ira? Ginpapamakian nira, ginkukuan, ginbubulang-bulang pa nira. Tawo. Hi pulano, hi pulano, amo ini nagtututdo nga intra. Adto na, intra daw hin meeting-meeting. Waray kami ito kalibutan. Di kami ito maaram mga meeting-meeting dida. Kay ada la kami, waray ito napakada ha balay nga pakadto kay magmi-meeting kita. Waray ito napakadto. Waray ito napakada ha balay hin masiring nga magmi-meeting. Kay diri ako ito maupod. Kay it akon kabataan, amo it akon importante. Diri hira. Ano niyo pakabuhi, sir? Naglulugit la, sir, ma'am. Naglulugit, oo. Okay. Sige, sir. Thank you so much, sir. Ikaw po hi sir? Michael Lina. Sir Michael Lina. Thank you, Sir Michael Lina. Alright, so ayun, mga ka-K5, nakuha naton iton ba gihapon nga pamahayag o reaksyon hiton mga taga Sitio Kuli-Kuli, Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte. Kabahin naman hiton aton mismo nasaksihan or nakita mismo nga kampo hiton mga NPA, harani dinhi hiton ira lugar. So, siring nira, waray daw hira aram o diri hira maaram nga may-ada ini didto kampo hiton mga NPA. Makapapakabuhi la hira dinhi hin maupay. Mga ka-K5, papamakianhan pa naton iton iba nga mga residente dinhi ha Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte, especially dinhi po ha may Sitio Kuli-Kuli, Barangay Canhandogan, Jaro, Leyte, kun diin harani nagkamay-ada hin engkuwentro dida po hiton December 30, 2024, 2 days antes po mag-New Year, mga ka-K5. Ma'am, ano po iton imo masisiring nga may-ada po kampo dinhi po harani ha iyo? Diri ako ito maaram nga ira ginkukuan ha amon dinhi. An ako la masisiring, kon hin-o man ito naglista ha amon didto, waray kami iton kalibutan, ipapaamin pa gud kami nga amin na la kuno kamo. Kay maaram kuno kamo kon hin-o kuno nagkuan, kalibutan ito namon, ma'am. Sugad ako ngani nga usa la ako, diri nga nakakatuto didto nga bugho. Ano ko man ito yana, kay ginpipirit kami ito yana pagpaamin. Ano man amon aminon? Hin-o nagpipirit ha iyo pag- Ito sundalo. Mag-amin na la kuno kamo, mamaya kuno kamo pa magbinuwa. Siring ko kan sir, bisan pa ko, sir, dinhi mamatay, ta an akon lilingkuran, nagsusumat la, siring ko, pat kamatuoran. Amo la iton akon. Diri ra mag-focus it tawo nga waray mga kalibutan. Kumbaga, biktima kami. Di ba, ma'am? Amo iton ako makukuan la. Amo la iton ako. Panawagan mo ha gobyerno ha pagkay- Buligan kami. Nga waray kami ni kalibutan nga nahinabo ha amon. Amo la iton amon kay, siring pa man, apektado it amon pakabuhi. Diri kami nakakakadto hin uma, pag bisan la iton panguha namon hin sungo, diri kami makakadto kay nahadlok kami. Amo la iton amon, ma'am. Ano iyo nahahadlokan? Siyempre, diri kami maaram kon magkakainkuan nira didto kay tari to yana nahinabo, nasiring nga may-ada kuno NPA didto, amo nagkabuto-buto. An mga sibilyan la ngay-an an gin-aanuhan nira. Nasiring nga ginpabutuhan kuno didto, sibilyan la ngay-an. Kumbaga, ira man ngay-an kuno bado an nakikit-an didto nga amo nagpabuto. Waray man didto mga iba nga tawo nakikit-an. Sibilyan man la. Amo man la ito, ma'am, akon masisiring nga diri ka mapukuson kami mag-amin nga waray kami araminon. Amo ito amon. Sir, good afternoon. Ano po't imo ngaran? Marciano Lina. Sir Marciano, ano po't imo mayayakan nga may-ada po kampo dinhi harani po ha Sitio Kuli-Kuli, dinhi po't iyo mismo sitio? May-ada yana. May-ada po namon nakita, tikang po kami didto kanina, sir. Ada kay it akon, amo ta gapansiring ha dinhi Cirilo nga diri magpinanmirit hin waray kalibutan. Ngan kon hin-o man it nag-amin, amo na la iton pag-inuloy-uloy nira. Sugad ha amon, di na kan mga pagkinuanon kay mga hinlantian na kami. Ngan may-ada ngani namon usa, ambot ngani aton kon di mamatay kay Kay ano, sir? Agi iton lanti. Hain po hiya yana? At ospital. Bangin siguro. Ay, mulad. Diri po kamo maaram nga may-ada dinhi kampo? Diri pa. NPA. Kay yana pa man, siguro yana pala ito. It kampo it ano? Mga NPA. Oh, waray ako iton pakakita nga NPA. Waray ako ito kalibutan. Amo ngani it akon nga diri baga man mirit gad man hira kay pinanhilantian na kami. An mga naglabay po nga mga adlaw, sir, may-ada ka po ba maaram nga mga napakanhi nga diri niyo mga kilala nga tawo, nangangaro po hin bugas sa iyo? Waray. Ngan diri ko iton, ma'am, karayag igkita kay makaradlok ko dato nga mga tawo ngan ako, isa man ako nga barangay tanod. Dinhi ha Barangay Canhandogan. Amo la it akon. Hira na, gin-interview na it hira. Pira na kamo ka years dinhi nga nag-uukoy, sir? Mga sobra na ako 20. Sobra 20 years na. Pira na? Ang balay didi. Dinhi ha Barangay Canhandogan. Ha Kuli-Kuli, Sitio Kuli-Kuli. Kuli-Kuli. Oh, sitio na dinhi ha iyo. Ano it mayayakan nga tanan nga mga may nagpadangat ha amon nga kuan liwat, sumat nga tanan daw nga mga nagmamama, mga NPA. Dinhi ha iyo, ha Sitio Kuli-Kuli. Kay damo kami dinhi paragmama, matakas. Kay bisan diri ngani taga Kuli-Kuli, paragmama, damo dinhi paragmama, bisan mga bata pa. Amo ito, diri gad man ito. Sige nga NPA, paragmama. Anyway, sir, panawagan mo po ha gobyerno. Ada amo la it akon nga baga, di na gad man kami ito baga pagduruhon hin parupatawag nga ginpapat-amin gud kami. Kay waray gud kami iton baga igsusumat, makuri man kami magbinuwa. Sige, sir. Thank you so much po, sir. Damo nga salamat po. Sir, good afternoon. Ano po it imo masisiring about hiton ginsisiring han mga residente han Sitio Kuli-Kuli nga ginpanlista daw hira hiton mga sundalo nga NPA? Bali, yung masasabi ko lang, ma'am, based dun sa nakuha lang kasi namin ng mga documents after nung encounter, hindi po totoo yung sinasabi nila na propaganda sa ating mga kasundaluhan na sinasabi nila, nililista sila ng, nililista natin at sinusulat natin yung mga pangalan nila. Bagkus, yung ginagawa namin dito, ma'am, as a CSP, yung ginagawa namin dito is based dun sa recovered na documents natin nung after encounter, kaya kami nandito is inisa-isa namin sila pinatawag para kausapin. Yung proseso naman ng pagkausap namin is nandyan din yung mga barangay officials para wala silang masabi. Tapos, meron din CCTV din dyan sa barangay official para wala silang masabi. Siguro yung iba is misinterpretation lang ng iba na hindi lang nila naintindihan na bakit sila pinapatawag kasi karamihan naman sa kanila is natatakot. Di ba? Kasi yung pinapaliwanag namin sa kanila, kasi minsan yung iba narinig nila na dahil sa mga hearsay ng ibang tao dun sa Sitio Kuli-Kuli, sinasabi nila na bakit daw nandun yung mga pangalan namin? Di ba? Yun yung kadalasang tinatanong nila. Correct. Kasi hindi daw nila alam na nandun yung mga pangalan nila. So, pinapatawag namin sila at pinapaalam namin na kung bakit nandito yung pangalan nyo. Yung pangalan nyo is nakuha namin nung after ng encounter. So, pinapaliwanag namin na ito ay hindi mismo yung barangay official o hindi mismo yung mga kasamahan nyo dyan sa barangay yung nagbigay ng pangalan, kundi yung mga pangalan nyo mismo na nandun sa lista na hawak namin is dun mismo yan nakuha namin sa after encounter. So, yun lang po, ma'am. Sir, nakita namon iton mismo kampo hiton mga NPA nga ginkadto mismo namon. Pag-abot niyo, sir, mga pira ka bulan na iton gintindog? Bali sa ano, ma'am, kay hindi man talaga ako actual nakapunta dun sa kampo ng encounter kasi yung trabaho namin is kami sana yung ano dito, kasi kami yung pinadala ng CO namin para mag-CSP. So, siguro, ma'am, sa analyze namin, based naman dun sa report is, yung presence ng armado dyan is mga siguro 4 months to 5 months na. Siguro sabihin natin yung kampo dun, siguro matagal-tagal na kasi maganda na yung pagkagawa. Yun po. Hindi naman din yun, ma'am, nagagawa ng ano, ng mga armado dun sa yung kampo na yun kung hindi meron din talagang mga medyo tumutulong din sa kanila. Oo, na mga contact din nila. Sir, ano po it iyo bubuhaton adto nga mga ngaran, labot la han pan-interview niyo nga iyo nakuha po? Bali, ma'am, meron kasi talagang magandang plano yung army sa, kaya kami nandito. Kasi yung mga pangalan na nandun, ma'am, na ini-engage namin, kinakausap is, yung plano kasi namin, ma'am, is mabigyan sila ng mga livelihood program na galing sa ating government. Kasi, which is, ito naman talaga yung ginagawa talaga ng gobyerno natin. Kaya kami nandito para pag once na ma-organize na sila as people's organization, kasi ang plano ng CO namin is bubuuhin sila para wala nang dahilan na babalikan pa sila ng mga armado para gagamitin sila uli. So, gagawin natin is, pag nabuo na sila, i-registered natin sila, ma'am, as people's organization. So, kaya nga pumunta din dito yung province para minamadali yung proseso para matulungan sila at maipaabot kaagad yung tulong. Kasi sila, ma'am, is mga biktima lang eh. Hindi naman sila talaga totally na NPA o armado. Sila is mga ginamit lang sila ng mga NPA or armado para mas malayang makagalaw yung mga armado mismo dito sa Sitio Kuli-Kuli. So, yun lang, ma'am, yung plano. Maganda yung plano ng gobyerno natin kasi pag once nakipag-cooperate na sila, maraming mga tulong na galing dun sa province natin na ibibigay sa kanila. So, yun yung gusto naming ipaabot sa kanila, sa mga nandito, sa mga tao na nandito na nakuha namin na mga lista. Yun po lang, ma'am.